Sarekam ini sarekam jarawa morsam para ek nong wada sengkaisa hai no cikon sa mane panda hai ke atuk lai mane abuni sini narwai phai manja phainai district central ni vice president sano mungkhulia tai phai manja phainai sini takuk tai bukuk songnang hambai ro tai oro phai manja phainai ani bukuk song takuk song TWF ba YTF je phainai dong no ang ani khani pai phile hambai ro tai ani ama baba bani saman dong na ang khulumaya pharei ang kok thaita thaini sawoi tinini sobano mane chengnani bage chengo angke cengui ro jago tai angka bai sobano kok rong ma saya khoba reng thaya ta ge tabuk norokba amna na ma khomaro gei de satani koromani phano tongnai ba sayang man phano tongnai awno nora mane ui mana sanai do ge sengle tangi sanai borok jaba sal burung burung no seng tangi no sawo ge sal burung burung tang tu ti si seng kaya salno nai re tangi bu seng kaya ge seng hai ke tangi mang de thangnai seng to ma yong na nang ya de wai sa phan la seng go yong na ni mo so go na bla na mo de mo so thra na ra amno no te ye ang sana ni na yo ang je hai tang tui no ro ba hai ke tangi sao ang bai ni kapal bai sonan thaklai ba sung ba thangsa si bole hai ada sini borok ba tangnan thaklai bo sung thansa sana ni thaklai bo sung potcha kana ni thaklai bo sung potcha kan borok kano sa borok sao sa khai sao go dok sao berma butui sao hai na bole na hangkai sung amno nang sana na yo takuk tai bukuk song sung pati no torjak yawoi sung jati no torjak layano angke sanani musugo abono sung kesak ko song kupur ke khrang yawoi phaidi sung jotono thansang lainano thansani lamano himui nayano sung 70 bosor thungjakte do oino do pani borok bai thungjakte tungni sugungni phaika sini nongni salarok tabuk nongni okhori thangka ke sung salarok ni kuno mane siur sikere osala je tini phunga khori thangka diuti khlaina ni bo sarigo kipili phade phaiman phaimia sini buri ro bo hai nongni okhori thangai tini school thangka college thangka bo je sarigo kipili phaya sak ani bo khala hamya boba gaham de sakwainai hamya de sakwainai biang ti tama ba khlaijangnai bo tino wan sogoi ma tongo hai ni bagai no sung sini borok ni bagai hunglai nangmani Greater Tripura Land sung o Greater Tripura Land no wan sogoi no jotono thanchanggai jotono bokha kurungsanggai jotono yapri kaisa selaioi haiklai sung samung tanglaina no aijungni simi sanja kurunggai sung tangchini tangai belai no lengja sung ba haiklai mangda thangnang kalai norok bai sung bai joto jati no sung miliwoi 19 শ্রেণী ni jati rok miliwoi jodi thanchang khangka sini kopal ba thanchang nai na bole bosaboti ni bagai wan sogoi kopal ni pojabo biriman kagya nung bai amai thanchang goi sung amno rujulai khangka sini biriman ki sale kome nai hne ma wan sogo amno na ang sanani musugo takok tai bukuk sangno norok jate thansa khlaioi thansani samung tanglayano thansa himlayano thamsa chalayano thamsa sung tonglayano kok thansa khlaioi tini kaisana kaisa saya salayayo kaisana kaisa saya nuklayawoi kaisana kaisa sejalayawoi kaisana kaisa bulayawoi tonglayawoi sung haikle thansa ke tongnai buba grabo amno no sao sung kaisana kaisa torjak laya kaisana kaisa sung chikonong jaglaya kaisana kaisa sung saya nugya haikle sung thansa khlaioi sung tonglayano thansa khlai samung tanglayano tai kok thaisa ke sana musugo ang je takok bukuk rok lama hanya hinai tongo ba wan somani phasaya wan sogoi lama korowoi tongkhana o takok bukuk rok nang sanani nayo je haikle phano takok rok wan sogdi norok wan sogoi babiwoi thansani mario phaide sung ma haikhlai tai busuk tongsinai sung tongte tongkha sung komori thangnai yongkha
sini jaga khosrawai phaika जों tabok khaiklai tongnani joraya जों tabok thansa ongnani jora जों tabok thansa tangnani jora जों thansa himnani jora norok tabok jotono wansok painani rungpaikha tak juto sisanani jora ang paikha जों tabok haika dopa bai dopa kaglai mosang layakho जों dopa bai dopa saya salaya mosang layakho जों jotono thansa khlaiyo lama dongsa himlaiyo khorang kaisa khlaiyo kan borok kan laiyo chum borok chum laiyo जों samani sa borok nungmani nung borok khlaiyo जों jate gerongsa tongoi gerongsa sawoi जों kok khaijano no sawoi greater tripura land hone जों bobagrano subalaya no asuk sai no ang ane kok orono muthaka